de YouTube, ¿cómo están? Mi nombre es Angie. Mi nombre es Laura. Y hoy les voy a mostrar cómo hacer slime. Los ingredientes son crema de afeitar, Pegamento, colorante con un poquito de agua, este colorante es el mismo que eso, la cosa que nosotros disolvimos un poquito de agua. Y un recipiente para meter el slime. también otro recipiente para hacer el slime. Comenzamos. Primero se echa la crema Pegamento. de pegamento. A empezar. Un poquitico, porque no me enfermo ni en el agua con colorante. Una Ay, migajita. Laura, yo voy a hacer mierda. Una migajita, no mucho, que el que se pase no le queda después. Bátelo. Y cómo va quedando, como un tipo como morado Moradito. con azulito. Vamos a echar otro poquito de pega. Un poquito así, porque si no le queda. Y ya. Ya, sí está bien. Miren cómo va quedando bien Está quedando chulis. bien. Ahora vamos a echar la crema a afeitar. Ya le echamos, ahora vamos a batir. ¿Qué es lo que sigue? Miren, va quedando bien chulis. Vamos a echar un poquito de colorante. Y un poquito más de pegamento para que quede la consecuencia bien bonita. Miren cómo va quedando. Y un poquito más de colorante porque veo que no está cogiendo casi color. Pero creo que va con un poquito de color. De color va a ser oscuro. Miren, Miren, va quedando bien está chuli. quedando como un celestico, pero ya se ha volvido oscuro. Miren que hay crema de afeitar. Miren. Hay que echar un poquito más de pegamento porque creo que hay que echarle más para que Después se va a quedar pese. pegajoso. ¿Sí? No hay que echarle mucho porque si no queda muy pegajoso y se nos puede pegar en las manos. Bueno, yo voy a terminar de batir porque yo quisiera batir no mucho. Ahora a batir y a batir y a batir y a batir. Bate, Angie. Bate. Ahora vamos a echar. Bueno, ahora la vamos a hacer así. Mira, está quedando. Está quedando muy bonito, muy bien. Y eso es muy importante. Hay que echar un poquito de agua de fa para que se pese. Poquitico. Se nos olvidó Poquito a decirle poquito. para que vaya quedando la consecuencia. Le vamos a echar otro poquitico porque le echamos muy poquito. Vamos a ir echándole hasta que se vaya espesando y quede la consecuencia lista. Miren cómo va quedando. Miren, bien chulis. Miren cómo va quedando. Otro poquito. Otro poquito, porque creo que le falta. Miren. Miren. Hay que necesitar como un poquito más. Vamos a echarle. Bueno, ya voy que estoy grabando Miren, un video. miren. No va quedando, pero creo que ya va quedando un poquitico. Hay que echarle como poquito a poquito porque si se lo echamos todo puede quedar una... Quedando un poquito aguado, pero eso se pesa ahora con el fa. Voy a echar más fa.
Pero hay que seguir batiendo. Batiendo. Miren cómo va quedando bien chulis. Miren. Muy chulis. Quiero un poquito más de colorante porque quiero que quede como un tipo azul oscuro o un moradito bacano. Miren cómo va quedando. Un poquito de agua de fava. Miren. Eso. Miren. Necesitamos más. Como un poquito más. Y eso. Yo creo que ya no hay que echarle más, pero aquí le falta un poquito más de pegamento para que se espese. Porque aquí te queda como muy aguado y necesita como de pegamento. Mire cómo va empezando. Un poco. Dale más. Miren, se pongo bien chulis. Hay que ir batiendo para que quede la consecuencia y un poco chulis. Aunque no está quedando muy bien, pero eso se va a espesar. Entre más batamos, más se va poniendo. Tenemos aquí todo esto blanquillo, con la forma. Sí, pero yo no sé si va a poner forma aquí. Vamos a echarle como un poquito más. Muestra para ver cómo está quedando. Está quedando muy bien. Vamos a echarle, se nos olvidó decirle que también que echarle talco, porque creo que sí, eso le da como un poquito más de dureza. Aunque ya se está volviendo un poquito duro, pero hay que echarle como un poco más para que quede como un slime particular. Pero un poquito en poquito porque que no se pasen, porque después si se pasan creo que no va a estar quedando después el slime. ¿Entendió? Pero Vamos a seguir echándole talco. Poquito a poquito para que no quede pegajoso. Mire cómo está quedando. Ahora sí está quedando bien. No, perfecto. miren, bien chulis. Bien chulis. No, vamos a echar ya. Creo que ya no hay que echarle solo talco. Y un poquito, yo creo que sí hay que echarle porque sí se va espesando. Bueno, mire, está quedando. Está quedando. Miren, bien chulis. Bien, quedando. Solamente falta como un poco más de esto porque... Pero un poquitico porque no se pueden pasar de lo normal. Yo digo, ¿qué hacen con eso? ¿Ya? Y falta un poquito más de... Esto, pero también creo que pegamento. A ver, a Laura que corroncha.
Miren, ya le eché un poquito más de pegamento. Pero creo que entre más batamos, más va quedando Vamos a echarle en polvo. en polvo, porque quede un poquitico, pero no mucho. La otra estaba disolvida con agua, por eso que no quedó casi. Sí, pero hay que echarle un poquito a poquito, porque si no queda muy duro y no queda la consecuencia. Con consecuencia le va a dar tu padre ahorita. Mira. Miren, eso sí está quedando. Pero sí está quedando, no está quedando tan pegajoso. Mira qué pegoso. Perfecto. No me gusta que quede como muy pegajoso porque Igual que pegajoso. Bueno, una vez que quedado así, hay que como agarrarlo. Hay que agarrarlo. no hay que agarrar todavía porque hay que batir muy bien. Hay que batir muy bien, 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 bien. A ver si queda. Aunque creo que está quedando un poco bien. Pero no me gusta que quede tan duro. Pero hay que empezar a batir con las manos porque si no se va acostumbrando al palito y todo esto. Ajá, No la vamos a batirlo cuchara. con las manos. No la cuchara, pero no batirlo por la mitad con mi amiga y para mí. Para mi amiga y para mi amiga, para mí y para mi amiga. Y todo eso. Hay que batirlo muy bien. Mire cómo va quedando. Miren, Bien chuli. bien chuli. Mira, hay que batirlo, batirlo y batirlo para que se vaya acostumbrando a la mano. No tanto a... Mira, no se pega nada de pegar. Miren, Miren. miren, no se Le pega. echamos un poco de detergente para que pese líquido y en polvo. Pero yo creo que mientras que ustedes vayan, entre más vayan amasándolo y todo eso, más va quedando la consecuencia. Miren, pero muy bonito. Y muy azul, Bueno, oscuro. bueno chicos, no olviden suscribirse a nuestro canal y darle like a nuestro canal A la campanita de abajo. y a nuestro canal para que quede muy bien. Bueno, Y no se olviden. nosotros somos las aventureras y hasta pronto chicos.